IFM News. Lokal. Inbatad ni Vice Mayor 𝐏𝐀𝐍𝐶 Valenzuela ti ili ti Dingras, amay sasagsaganaan ti lokal a gobyerno ket ti panagfiesta ti ili. Kunana adun day tinaywayat a meeting tapno a pagsasaritaan ken masiguro a napintas ken anaya si selebrasyon ti Ani Festival. Marugi ti panagpiesta inton Marso 12, babaon karay ti aktibidad kasi ti Agro-Industrial, Commercial and Trade Fair kan may nga worship celebration. Idinto nga ti Grand Parade karinton Marso 19 wenno bilang kas kapiestahan ti ili. Kabayatan na inton Marso 21 ti maudi nga aldaw ti fiesta, babaon ti Search for Miss Ani Festival. Actually, ako dito madamat tang ako mga sagsaganaan the local government unit under the leadership of our mayor. Iso pa mo isunat ti Director General kada tinga panagpiesta iti hiling Dingras. And to my memory, there have been a lot of meetings already na naisayang kat. Tapos tikasta and to ensure nakapintas ti panakaselebrar na dito panagpiesta ti hiling Dingras. Kagkagro na kita, this is her first time as a mayor na maselebraran iti fiesta iti. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.